bro, dengan pakai mesin ini pekerjaan kalian ini tuh cepat selesai dalam hitungan beberapa menit aja ya guys. Ini saya bakal jelasin untuk kerangkanya. Kerangkanya ini terbuat dari besi siku. Kalian bisa lihat lebarnya ini tuh 3,5 cm. Ini ada timbanya yang sudah dimodifikasi. Di dalamnya ini ada pisaunya ya. Ini untuk pisaunya, di dalamnya ini ada pisau. Langsung order sekarang juga di nomor admin yang ada di video.